Ladak ke konat constituency lo? Amreng. Ladak arong amen ma ke? Durikiling, longle, Rongpharong lo he, ne ke, Rongpharong. Non nanglitum ladak arat atum jo adap akesung, nei nei kopi akesung nangtum chetong nang? Mena abang ke ilitum dak Durikiling lo, Amreng homosti arlo lo he. Ora dak ilitum Durikiling along mane kesung nei abang ke tovar lo. Mena abang ke la tovar theklong, nangtum la tovar theklong ke la. Mane lasi Rina Terangpi abang, la itum baideo lo he, local MAC alangli, baideo ahin pen seme nelitum aphan. La tovar abang si nelitum bonot pini penang patangte pote, para next pen abang ke model mode of conduct aron nanglelepo. Post mane nanglelepo, lasi lason bonot pini penang mo patangte pote, dak ke BJP aposter ke nang tarong le. Lapen jokrang tha pada jokle nelitum ke. Laso abang lo. Nangtum laso tovar ron lapu dinghak ya kedokok ke nangtum kehangdundedet lapu ma, hangdunlo si nangpidet lapu abang? Hanglo, hanglo mane alanglitum si nangcheklem lo la. Mane contractor amen abang ke, nelitum ta direct amen chini he. Athe Hanse Sangho, alang karok. Mane Damasco ahin pu Hamren lo he. Athe Rina Terangpi abang tong bill kipipedet ma. Mate hala Hanse Sangho tong bill pidet pen aphi nangklem pidet ma. Laso abang si nelitum abang ke, mane jo adap ta, mane dak abang ke, Honibar arni lo pote nelitum ta, mane hanso pirthe atum kachijor ason do. Sitame unit ison sonni do lapu. Mane rong asor ta lasi, lason angbong ke Honibar arni lo pote gari nangvang un-e, uthi un-e lasi. Mane nelitum abang ke, mane kachijorji. Mane kepini dokok sitame jorong le pote pi akhir ti laso abang. Penang kasiksak do latum pirthe dak mane rong thana havar.